Абон налӕвӕрды уазӕг у паддзахадон драмон театры актрисӕ Кокойты Фатимӕ. Уый фембӕлд фыццӕгӕм скъолайы хистӕркъласонтимӕ. Фембӕлд рауад цымыдисон. Ахуырдзауты актрисӕйы фарстой, цӕмӕн равзӕрст актеры професси, цы жанр ын у ввахсдӕр ӕмӕ ма йӕ цы рольтӕ фӕндид сӕххӕст кӕнын. Нӕ уазӕг сын бакодта уынаффӕтӕ дӕр, кӕцытӕ сын рабӕздзысты сӕ дарддӕры царды. Дӕ бон хорз, Фатимӕ. Дӕ бон та хорз, Сабинӕ. Ӕхсызгон нын у рӕстӕг кӕй ссардтай мӕ нӕм кӕй фӕуазӕг дӕ. Абон фембӕлдзынӕ фыццӕгӕм скъолайы хистӕркъласонтимӕ. Цӕттӕ дӕ семӕ ӕргомӕй дзурынмӕ? Цӕттӕ дӕн. Бузныг, кӕй мӕ фӕхуыдтат уӕ телеуынынадмӕ. Стыр бузныг. Уӕдӕ табуафси мидӕмӕ рахиз. Собаты Сергей, дӕ бон хорз, Фатимӕ, радзур ма нын цыбыртӕй дӕхи тыххӕй. Мӕхи тыххӕй йын разурджӕн ӕз дӕн, мӕ ном хуыйны Фатимӕ Кокойтӕй дӕн. Зауы районы Църуйы хъӕуӕй. Църуйы ахуыр кодтон, Църуйы скъола дӕр уыди, тынг стыр хъӕу уыди. Ахуырджы кодтон аст къласы онг уыди. Мӕ уыди алцыдӕр уыди, библиотекӕ уыди, колхоз уыди, магазин уыди. Мӕ аст кълас каст куы фӕдӕн, уӕд та рацыдтӕн Заумӕ. Мӕ Зауы уым фӕдӕн дарддӕр ахуыр. Тедеты Роксана, дӕ бон хорз, Фатимӕ. Актрисӕ суӕвӕн дӕхи фӕндон уыд? Актрисӕ суӕвын дӕхи куы нӕ фӕнда, уӕд не суджынӕ. Мӕхи фӕндыди, хо гыццылӕй мӕ уарзтон. Хъӕуы-иу сывӕллӕтты ӕртымбыл кодтон. Мӕ-иу сын афтӕ гыццыл концерт ацарӕзтон. Театр тынг уарзтон. Мӕ-иу мӕ мады ракодтон горӕтмӕ, цӕмӕй исты спектакль фенӕм. Мӕ сӕ нырма дӕр хъуыды кӕнын, Ёртӕ кӕд уыди, фӕлӕ цы спектакльтӕ федтон, уыдон. Иуджы уыди Арсы уазӕг, иннӕ та уыди кӕмдӕр ирон лӕппутӕ, кӕмдӕр ирон лӕппутӕ зарынчы. Мӕ афтӕ тынг уарзтон. Стӕй нӕм иу хатт чидӕр фӕлварӕнтӕ уыди театралнимӕ, мӕ нӕм чидӕр едыс хаста афиша. Мӕ афиша федтон, мӕнӕ театралнимӕ фӕлварӕнтӕ дӕттынц. Мӕ куыддӕр ауыдтон, афтӕ фырцинӕй тахтӕн. Мӕ дыккаг бон мӕхи арӕвдз кодтон, мӕ горӕтмӕ ӕрцыдтӕн. Мӕ бахаудтӕн, мӕ фырцинӕй мардтӕн, ахӕм куы дӕ фӕнда цыдӕр суӕвын, уӕд зыхы ныхӕстӕй нӕй гӕнӕн зӕгъӕн. Мӕ бахаудтӕн. Ма театралон ахуырад кӕм райстай? Театралон ахуырад райстон Зӕджыхъӕуы Согуйы. Пухаты Марат, цы карӕй фӕстӕмӕ дӕ сценӕйыл? Сценӕйыл рагӕй дӕн, фӕлӕ мын джы куыст уыйбӕрц нӕ стъоз мын джы сӕси. Уый тыххӕй мӕ куы басыдтӕн, уӕд нырма театр басыгъди фунджазы нӕ куыста, стӕй сывӕллӕтты тыххӕй иу ӕртӕ азы ма афтӕ рӕстӕг агӕпп кодта. Мӕ ерын мӕнӕ иу кусын иу 8 азы. 8 азы кусын уже. Мӕ театр афтӕ у, мӕ ӕрдӕг аз дӕр куыннӕ бакусай, уӕд уже сценӕйӕ хауыс. Хъуамӕ иу куыстӕй иннӕмӕ хизай, афтӕ размӕ цӕуы актер. Гӕбӕраты Диана. Фыццаг сценӕмӕ куы рахызтӕ, уӕд дын цы нкъарӕнтӕ уыди? Фыццаг сценӕмӕ куы рахызтӕн, уый уыди Робинзонтӕ. Ну, тынг дӕ цыдӕр куы фӕнда мӕ куы уарзай, уӕд уыцы ӕнкъарӕнтӕн зӕгъӕн дӕр нӕй. Робинзонты хъазыдтӕн мӕ хъазыди Гӕбӕраты Дауид. Мӕ уый тыххӕй афтӕ никуы ферох кӕндзынӕн. Афтӕ ӕвсы спектаклы ма иумӕ хъазыдыстӕм Дауитимӕ. Мӕ иуджы уӕд тынг бирӕ адӕм уыди. Мӕ мын тынг зын у, мӕнӕ Ирын цыдӕр адӕм нал сӕнч. Мӕ нал сы телефонтӕ фӕзындысты, мӕ хаудуныл фесты, мӕ адӕм нал сӕнч. Кобусты Артур, Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цӕмӕй цымыдисон у актеры дӕсныйад? Актеры дӕсныйад ӕнӕхъӕнӕй тынг цымыдисон у. Уӕлдайдӕр ӕй куы уарзай, уӕд. Бирӕтӕ фӕжурын байдайынц, мӕнӕ кӕм кусыс, куы бафӕрсынц, уӕд театры. Уӕд сӕм афтӕ фӕкӕсы, мӕнӕ тынг ӕнцон у, чи нӕ ӕмбары, уым афтӕ кӕсы, тынг ӕнцон у. Халӕ уым та, дам, цы хъӕуы кусын, мӕнӕ, дам, ӕдылы митӕ кӕмӕ, дам, цы, дам, джы хъӕуы. Фӕлӕ сагӕй дӕр мӕн афтӕ театр чи мбары, уый ӕмбары, куыд зын у, уый. Тынг зын у. Мӕнӕ махмӕ ахуыр кодтой мӕнӕ актерский факультеты. Мӕ-иу сӕ бон-иу не сси дарддӕр ахуыр кӕнын. Мӕ-иу дыккагӕм эдӕй рацыдысты курсӕй. Фӕндыд-иу сӕ, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, курдиаттӕм куыннӕ уа ӕрдзӕйы, мӕ дӕ сӕр къултыл куы хойай, уӕддӕр дын ис райджини, афтӕ у. Дӕ иуыл уарзондӕр роль кӕннод та фӕлгонц? Мӕ иуыл уарзондӕр роль сыххӕст кодтон спектакль Ныййарӕджы кадӕг. Ӕмӕ уыди тынг, тынг хорз спектакль уыди. Мӕнӕ Джыкъӕлцыти Галуанты Людӕ. Авд ӕфсымӕр мӕнӕ хӕстӕй куы нал ӕрцыдысты. Мӕ Галуанты Людӕ уыди авд ӕфсымӕры мад. Ӕз та ӕфсымӕртӕй сӕ кӕцыдӕр лӕппуйӕн йӕ бинонтӕ. Ӕмӕ мын иуыл зӕрдӕмӕхъаргӕ мӕ уарзондӕр спектакль уый тыххӕй у, мӕ Галуанты Людӕ кӕй хъазыди. Уыди мын ахӕм скъуыддзаг мӕ Людӕмӕ бассӕуын, мӕ йӕ хъӕбысыл афтӕ мӕ сӕр рывӕрын. Мӕ хауи тынг арӕх ӕрхъуыды кӕнын байдайын, мӕ йӕ рымысын байдайын тынг. Мӕстӕй спектакль куы фӕуд кодта, уӕд уыди рӕхыс мӕнӕ афтӕ, рӕхыс шиуихуызон уыд. Раздӕр-иу рӕхыстӕ дардтой хӕдзары артдзӕсты. Ӕмӕ куы фӕсӕйфӕд кодта, уӕд Люда усы, ну, йӕ сывӕллӕттӕ иуылдӕр амардысты ӕмӕ ма рӕхысыл ныххӕцыди. Мӕ рӕхысыл куы ныххӕцыди, уӕд рӕхыс ӕртыдта. Мӕ рыскъуыди, мом йӕ сӕрыл сымбӕлди. Мӕ йӕ сӕры туг акалди, мӕ мӕнӕ або куыннӕ йын фӕрысти, фӕлӕ мӕн афтӕ кодта. Мӕ афтӕ туг дӕр ауыдта. Мӕ дарддӕр хауийас сагӕй актрисӕ уыди, мӕ дарддӕр йӕ хъаст сыххӕст кодта кӕронмӕ, афтӕмӕй йӕ сӕры туг калгӕйӕ. Уый мӕ никуы ферох уыди сӕрды. Ну, ахӕм талантливи актертӕ, актрисӕтӕ стӕмтӕй. Ахӕм техникӕйӕм уыди мӕ тынг цъус акуыстон, ӕмӕ мӕ фӕндыди истыджы куы бамбӕрстаин, фӕлӕ. Фатима, ӕввахсдӕр дын цы жанр у? Мӕнӕн уӕлдай нӕу, мӕ зӕрдӕмӕ сӕ туитӕмӕ цы жанры дӕр ахъазджынӕн. Уарзын тынг мӕнӕ алыгъуызон жанртӕ. Мӕнӕ хъӕддаг ролтӕ дӕр уарзын. Мӕ чызги мын афтӕ журы, мама, ӕппынӕдзухдӕр ӕррайы ролтӕ сӕ хъазыс. Мӕ мын ӕррайы ролтӕ нӕ вӕййын фӕлӕ мӕнӕ кӕд исчи федта ӕфсин, уым цъус хъӕддаггонд уыдтӕн сылгоймаг. Мӕ мын фӕстагмӕ мӕнӕ файнустытӕ дӕр афтӕ цъус эдгонд уыди. Ӕдылыгонд дӕсныджы уыдтӕн. Мамӕйы тыххӕй афтӕ. Мама мӕм мӕ чызг вопрос радта, мама, шай зын дам у сценӕйыл хъазын актерӕн. Мӕ фӕдистӕн зӕгъын сӕмӕ афтӕ журы. Афтӕ, дам, сӕм кӕсын байдайын, мадам, мӕнӕ сӕ хид афтӕ мизын байдайы, мадам, тынг тыхсын байдайынц. Ну, зын у уӕдӕ цы у. Куыд кӕсын афтӕмӕй, уӕ ӕз ӕппындӕр нал хъӕуын, ӕз ацӕуын. Рӕстфӕндаг фӕу. Бузныг дын, Рӕстфӕндаг. Рӕстфӕндаг. Цыма тӕккӕ райсом мын уӕ сокӕрчытӕй фӕйнӕ рарвитут дзибайӕн. Сӕ тӕккӕ нӕрдтӕй. Уыдзӕн, уыдзӕн. Хӕрзбон. Годжысаты Аминӕ. Дӕ бинонтӕй ма кӕй цардвӕндаг у баст аивадимӕ? Мӕ бинонтӕй ничи, ӕрмӕстдӕр мӕ фыд ӕмдзӕвгӕтӕ фыста. Мӕ мамӕн уыди иу двойрунди фсымӕр. Мӕ фӕуд ын ницы уыди, фӕлӕ ахъазыди, стӕр спектакльты ахъазыди. Кокойты Зӕлинӕ, радзур ма мын студенты бонтӕй исты зӕрдылдарӕн цау, кӕцы никуы ферох кӕндзынӕ? Уыди мын иу худӕг мӕ зӕрдыл баззади. Студентон сӕрд у тынг цымыдисон, мӕ тынг адджын зӕрдӕйыл баззайы, мӕнӕ сысӕрын байдауы адӕймаг уый. Ӕмӕ сӕрдыстӕм ӕртӕйӕ. Ну, ӕртӕ чызг куы ахуыр кодтам, уӕд. Мӕ иу хӕдзары сӕрдыстӕм, иу Джуди Хаситы Вильгельмы чызг. Мӕ ма уый дӕр нӕ къурсӕй уыди Гобозты Люда. Мӕ райсом сыстадыстӕм мӕ ӕз афтӕ кӕнын, зӕгъын, ӕз абон нӕ сӕуын ахуырмӕ. Нӕ йӕ зонын. Сӕвӕмӕ нӕ фӕндыди, фӕлӕ нӕ сыдтӕн, мӕ хӕдзары баззадтӕн. Ныр хъуыды кӕнын, зӕгъын, куы рсӕуой, уӕд сын цы саразон, исты худӕгдзинад саразон. Мӕ къомнатӕй ӕрахызтӕн, мӕ къомнатӕй дуар сӕхгӕдтон, мӕ дӕгъӕлтӕ тряпкӕйы бын бавӕрдтон. Мӕ фӕстӕмӕ мӕн афтӕ иу гыццыл фурточкӕйӕ бабырыдтӕн. Ӕндӕрыл хъуыды кӕнын, дис кӕнын, куыд басыдтӕн мидӕмӕ. Мӕ басыдтӕн, мӕ дыууӕ телевизоровтӕ ӕвӕрд уыдысты. Мӕ сӕ фӕстӕ ныббырыдтӕн. Мӕ ныууагътон мӕн афтӕ фыстӕггонд, куыд хостӕ банызтон. Хостӕ банызтон мӕ асыдтӕн кӕдӕмдӕр. Мӕ сӕ куыннӕ хъуамӕ бауырна, дуар ӕхгӕд, ӕз уым нӕ дӕн, федтой фыстӕгмӕ. Бацыдысты мидӕмӕ, дуар бакодтой мӕ хосты къаробка федтой, бафарстой, цы фыстӕг ныууагътон. Мӕ сӕррасты. Ай, дам, ӕрра у, мадам, гӕнӕн ис. Тынг галиу уыдтӕн, нӕй. Мадам, гӕнӕн ис, ди, мадам, дӕлӕ хиды бын искуы йӕхи амардта мӕ кӕуын райдыдтой. Ерын ӕз рахызтӕн мӕ нӕ ацыдысты, агурӕг мӕм ацыдысты мӕ мӕ хӕстӕджытӕ ӕввахс ардысты мӕ уырдӕм бацыдысты. Мӕ цынӕй загътой, афтӕ, афтӕ, дам, фесӕфти. Ӕмӕ кӕм мӕ хъом агуырдтаиккой, ацыдысты мӕ мӕ хиды бынты агурынч. Мӕ та фӕстӕмӕ кӕугӕ ӕрбаздӕхтысты. Мӕ ныххаудтой уаты. Мӕ кӕуынч. Стӕй цы фӕтӕригъӕд кодтон, зӕгъын, сай ахизон, Рахызтӕн уырдыгӕй сбырыдтӕн. Мӕ сбырыдтӕн мӕ мӕ куы ауыдтой, уӕд афтӕ бонджыг сты. Иуӕй сын ӕхсызгон уыди, удгасӕй баззадтӕн. Иннӕмӕй та мӕм иу сас дӕр нал ссырдтой стӕй. Ахӕм цыдӕр сын сарӕзтон. Ӕндӕр професси равзарыны хъуыды дӕр ма дӕм уыд? Ӕндӕр професси никуы. Хъуыды дӕр ыл никуы акодтон, ӕндӕр искуыдӕм бассӕуын ууыл. Никуы. Адӕймаг суарза, уый йӕ уарзын райдауы гыццылӕй. Мӕ афтӕ дӕ зӕрдӕйы, Дженни, мӕ дӕ исты суӕвын дӕ мӕнӕ тынг зӕрдӕйӕ куы фӕнда, нӕмӕнгӕй ды сыххӕст у, Джин, мӕм афтӕ кӕсы. Цыдӕриддӕр мӕ фӕндыд иу думы сыххӕст сты. Фӕлӕ мӕн рӕгмӕ ххӕст кӕнынц, фӕлӕ мын сыххӕст сты. Мӕ бузныг Хуыцауӕн. Артистӕн сын къорантӕ байдо сценӕйы рахизыны размӕ ӕмӕ йӕ фӕстӕ. Артистӕн йе нкъарӕнтӕ вӕййынц йӕ фӕлгонц, йӕ фӕлгонцыл йӕ хъуыдытӕ вӕййынц кулисӕйы. Мӕ ахӕм артист нӕ вӕййы, кӕсы сценӕйы размӕ ма тыхса. Сӕрӕнбонты сценӕйыл куы фӕкусай мӕ куы базӕрондой, уӕддӕр куы хизай, уӕддӕр уый гӕнӕн нӕй мӕ ма тыхсай. Алкӕсы актер дӕр тыхсын байдауы. Фӕлӕ стӕй мидӕмӕ куы бахизай, мӕ уже дӕ фӕлгондзы куы сыххӕст кӕнай, уӕд уыцы тыхстдзинад виппайды ӕрбайсӕфын байдауы. Ӕмӕ йӕ куы сыххӕст кӕной мӕ куы рахизой, уӕд ӕй алкӕцы актер дӕр банкъары, куыд ахъазыди, хорз ахъазыди ӕви ӕвзӕр ахъазыди. Ӕви йӕхӕдӕг банкъарын байдайы. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чи йӕм кӕсы, уыдон дӕр ӕй бамбарынц, куыд ахъазыди. Афтӕ у. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, актеры професси цӕй ис иууыл зындӕр? Актеры професси нӕхъӕнӕй у иууылдӕр зын. Тынг зын у. Мӕнӕ афтӕ кусыс, ӕмӕ уӕлдайдӕр мӕнӕ трагедийы куы хъазай, уӕд уыцы трагеди адӕймагыл ӕндавы. Ну, гъе иу хатт нӕ, фӕлӕ цалдӕр хатты афтӕ, ӕмӕ адӕймагыл ӕндавы йӕ нӕниздзинадыл. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Зынӕджы хауи, фӕлӕ джы куы йӕ уарзай мӕ джы ӕхцондзинад куы исай, уӕд, уӕд джы зынӕй ницы, ницы джи зынӕй. Фатимӕ, куыд зонӕм, уымӕ гӕсгӕ ды фыссыс ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Цы кары байдыдтай фыссын дӕ ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ дӕ фыццаг ӕмдзӕвгӕ цӕуыл ныффыстай, уый ма хъуыды кӕныс? Ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын райдыдтон тынг рагӕй, иу 13 азы мыл куы цыди гъеуӕдӕрынмӕ. Фӕлӕ фӕндыди мӕ ныффыссын, фӕлӕ не мбӕрстон, рифмӕтӕ куыд сты, цы сты. Фӕлӕ Иванов дӕр та фыстон, ӕрдзыл-иу ныффыстон, мит нӕм куыд уарыди, ахӕм цыдӕртӕ. Мӕ, мӕ фыццаг ӕмдзӕвгӕ рацыди, 19 азы мыл куы цыди, гъеуӕд, фидиуӕг мын рацыди. Стӕй дарддӕр фыстон, мӕ мын иннӕ ӕмдзӕвгӕтӕ та рацыдысты, фондзмӕссӕдз азы мыл куы цыди, гъеуӕд. Оттаты Кристинӕ, фылдӕр цы жанрты фыссыс? Адӕймагмӕ муза куы рцӕуы, уӕд алцӕуыл дӕр мӕ фӕндын байдайы фыссын ӕрдзыл, уарзондзинадыл, Ирыстоныл, алцӕуыл дӕр. Фыссӕгӕн искуы афтӕ у мӕ сагӕй фыссӕг куы уай, уӕд ӕй хъуамӕ фыссай тынг зӕрдӕйӕ. Мӕ иууылдӕр афтӕ у, зӕрдӕйӕ дын куыннӕ цӕуа ардыгӕй зарӕггӕнджытӕ дӕр, сценӕйы хъазджытӕ дӕр, чи фыссын, чудун. Мӕ хъуамӕ зӕрдӕйӕ фыссай, мӕ дын уӕд сӕвджысты де мдзӕвгӕтӕ дӕр. Бакӕс ма нын дӕхи фыст ӕмдзӕвгӕтӕ искӕд. Бафӕрсдзӕн уарзондзинадыл. Уарзондзинадыл тынг уарзын фыссын. Куыд кӕнон, куыд цӕрон ӕнӕ дӕу? Мӕ зӕрдӕ мӕ риуы ныддур. Дӕ коммӕ кӕсгӕйӕ нӕ арын ӕнцойад. Цӕй исты мӕм сдзур, ды та мӕ хъуыды дӕр нӕ кӕныс. Фӕлыгътӕ кӕдӕмдӕр ды дард. Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ ӕнхъӕлыс, хуыздӕр уыдзӕн афтӕ дӕ цард. Ысхъиллауаг зонд дӕр ныдздзӕгъӕл, ӕмӕ йӕ ды ацу ӕмбар. Ӕрбахӕсс мӕ стыр уарзты дӕгъӕл, мӕ бакӕн мӕ зӕрдӕйы дуар. Уадз судзон дӕ уарзты цӕхӕрӕй, цъӕх артау ӕскалон фӕздӕг. Цы нӕм и дзӕбӕх ӕмӕ взӕрӕй, уый суа нын бӕркадджын фӕззӕг. Хуыгаты Сӕрмӕт, ирон фысджыты уацмыстӕй дын иуыл ӕввахсдӕр кӕд уыдысты? Къостайы, Хетӕгкаты Къостайы никӕуыл баивджен. Уарзын тынг Хетӕгкаты Къостайы, ӕнӕкӕрон уарзтӕй. Мӕ гыццылӕй мӕ йын уыйас фӕфарстон йӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Мӕ йын сӕ уже иууылдӕр, иууылдӕр ын сӕ нӕ кӕсгӕ зонын. Цыфӕнды ӕмдзӕвгӕ мӕм куы зӕгъай, разур мын ӕй, уӕд ӕй разурджынӕн. Фӕлӕ уый фӕстӕ та мын ис бирӕ уарзон фысджытӕ. Мӕнӕ Хъостыхъоты Зина, уымӕн дӕр тынг лирикон фыст иу гыццыл чиныг нимӕ йын тынг тынг рӕсугъд фыст ын сты, тынг зӕрдӕмӕхъаргӕ. Харебаты Леонидӕн уымӕн дӕр тынг тынг дзӕбӕх ӕмдзӕвгӕтӕ йын ис. Ӕмӕ ма мӕнӕ Дыгъуызты Залинӕ. Кӕмфӕнды-иу фембӕлдтӕн, нӕ йӕ зыдтон ӕз Сабинӕйы хо уый. Ӕмӕ-иу кӕмфӕнды куы фембӕлдтӕн йе мдзӕвгӕты, фидиуӕгы, газеты, алы хатт дӕр-иу мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Фӕлӕ нӕ зыдтон, чи у, афтӕ тынг мӕ фӕндыди йемӕ куы базонгӕ уыдаин. Мӕ Майерин дӕр тынг фӕнды йемӕ базонгӕ уын. Хъуылымбегты Алана. Зӕгъ-ма ныр та чиныджы, кӕцы зӕгъис бакӕсын нӕ скъоладзаутӕн? Чингуытӕ кӕсын тынг уарзын. Хъӕуты нӕм уыди библиотекӕ. Ӕмӕ библиотекӕйы гӕс чи уыди, уый нӕм, уый нӕм тынг дард сӕрди. Ӕндӕр хъӕуы сӕрди. Мӕ-иу нӕм зымӕгы дӕр ӕрбацыди. Мӕ-иу нӕм куы ӕрбацыди, уӕд-иу мын уыди стыр праздник. Уый тыххӕй мӕ уӕд телефонтӕ нӕ уыди, телевизор рӕстмӕ нӕ куыста, мӕ-иу сбадтӕн, мӕ-иу чингуытӕ кастӕн. Ӕмӕ тынг, тынг дзӕбӕх чингуытӕ бакастӕн ӕмӕ сӕ абон дӕр мӕ зӕрдыл бадардтон, мӕн сӕ зӕгъджынӕн. Бакастӕн уарзты фыдаудӕнтӕ. Бакастӕн гъемардзӕ исчи. Хадизӕты амонд, кӕд сӕ бахъуыды кӕнат. Ӕмӕ мады мӕсыг. Афтӕ бирӕ цыдӕртӕ тынг дзӕбӕх чингуытӕ сты. Кӕд сӕ бахъуыды кӕнат, уӕд-иу сӕ бафӕрсут. Зӕринӕйы амонд тынг дзӕбӕх чингуытӕ сты. Черткъоты Афинон ацард дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ фылдӕр нӕхицӕй аразгӕ у ӕви хъысмӕтӕй? Нӕ цард фыццаг мӕнмӕ гӕсгӕ аразгӕ у хъысмӕтӕй. Хъысмӕтӕй дӕм цы кӕса, уымӕй никуы аирвӕзджынӕ. Фӕлӕ нӕхицӕй аразгӕ дӕр куыннӕ у. Нӕхицӕй аразгӕ у, уый тыххӕй мӕ Хуыцау афтӕ дам дын ӕххуыс кӕнынмӕ, дам, дӕхӕдӕг дӕр дӕ къухтӕ атил. Цыфӕнды зындзинады куы бахауай, цыфӕнды зындзинады, уӕддӕр хъуамӕ размӕ цӕуай. Иу хатт дын куы нӕ рауайа, дыууӕ хатт дын куы нӕ рауайа, уӕддӕр хъуамӕ ноджы тырнай мӕ дын фондз хатт нӕ рауайджин, дӕс хатты, иуӕндӕсӕм хатт дын нӕмӕнгӕй рауайджини. Хъуамӕ сӕрды уай уӕндон, мӕ афтӕ размӕ сӕуай. Кӕннод афтӕ куы зӕгъай, о, мӕнӕ мӕнӕн Хуыцау не ххуыс кӕны, халӕ, ницы мын уай, уӕд дын никуы ницы рауайджин. Хъуамӕ размӕ сӕуай мӕнӕ афтӕ тынг. Цы дӕ фӕндид раздахын дӕ раздӕры цардӕй? Мӕ раздӕры цардӕй мӕ раздахын фӕндид ӕрмӕстдӕр ахуыр. Ерын ма ӕвзонг куы фестин, уӕд ахуырыл ныххӕссин. Ахуыр кӕнын мӕ тынг фӕндыди, фӕлӕ мын нӕ рауади. Хъуамӕ ахуыр кӕнат. Ӕвзонгӕй адӕймагмӕ нӕ хъары, фӕлӕ стӕй азтӕ куыд сӕнч, афтӕ адӕймаг бамбарын байдайы. Фӕлӕ ахуыр у сӕрды нӕмӕнг хъуыддаг. Хъуамӕ ахуыр кӕнай. Захарова Лина. Зӕгъ-ма нын ӕртӕ миниуӕджы, кӕцытӕн аргъ кӕныс иууыл тынгдӕр? Адӕймагӕн иууыл тынгдӕр аргъ кӕнын адӕймаг фидауы ӕгъдауӕй фыццаг. Ӕгъдау дӕм куыннӕ уа, уӕд Ирин мӕнӕ кӕсынч бирӕ хсомӕ машинӕтӕм, зынаргъ телефонтӕм, бонджын адӕмтӕм, фӕлӕ фыццаг адӕймагмӕ хъуамӕ ӕгъдау уа, хауи ӕрӕсугъд кӕны, хсӕн ӕрӕсугъд кӕны, фӕлӕ ӕрӕсугъд кӕны ӕгъдау. Ӕгъдаумӕ адӕймагмӕ хъуамӕ уа фыццаг адӕймагдзинад, ӕгъдау адӕймагдзинад. Ӕмӕ хъуамӕ уой сыгъдӕгзӕрдӕ. Мӕ удхӕссӕг у марг адӕймаг куы фенын байдайон. Сылгоймагӕй дӕр мӕ нӕлгоймагӕй дӕр. Мӕ сыгъдӕгзӕрдӕ хъуамӕ уой, мӕ дӕ бон цы уой, уый хъуамӕ адӕмӕн ӕххуыс кӕнай. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, мӕн адӕм сӕ иу дон акал иуылдӕр. Фӕлӕ дӕ бон цы у, уый хъуамӕ ӕххуыс кӕнай, хъуамӕ дӕ адӕмы хорзӕх уа. Уӕдӕн уӕд Хуыцау дӕр ӕххуыс кӕнджин. Фатима, дӕхимидӕг дӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ цӕуы? Ох, мӕхимидӕг мӕ зӕрдӕмӕ бирӕ цыдӕртӕ нӕ цӕуы. Иуыл фылдӕр цы хӕринӕгтӕ уарзыс цӕттӕ кӕнын? Иуыл фылдӕр уарзын хӕбизынтӕ кӕнын. Уый тыххӕй мӕ сӕ уарзгӕ дӕр кӕнын. Мӕнӕ афтӕ кӕсын байдайон мӕ нӕ адджинагӕй сабун сӕрӕн нӕу, мӕнӕ къонфеттӕ, адджинаг. Охӕм тынг сӕ хъӕн байдайон ӕмӕ сыл дис кӕнын байдайон. Ӕз нӕ уарзын. Адджинаг бынтондӕр нӕ хӕрын. Ну, кӕддӕр гӕнӕн и афтӕ иу дыууӕ къонфет ахӕрун. Фӕлӕ уарзын хӕбизынтӕ, джиза, цъынилитӕ, ахӕм цыдӕртӕ ӕмӕ сын сӕ сӕттӕ кӕнын дӕр уарзын. Афтӕ, ирон бӕгӕны, джыкка, дзыкка. Ирыстоны ӕмӕ дунейы зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ артисттӕй фылдӕр чи цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ? Ну, ашы тӕккӕ сӕуы мӕ зӕрдӕмӕ Бекъойты Вану. Уый тыххӕй мӕм кӕсын байдайы мӕ саг профессионалон зард кӕны. Мӕ зары сагӕй дӕр мӕн афтӕ зӕрдӕбынӕй. Мӕ зарӕг хъумӕ сӕуы мӕн афтӕ зӕрдӕбынӕй. Мӕ уый фӕстӕ Хаситы Сослан, мӕнӕ Лалыты Альберт дзӕбӕх зарын чи дӕр. Фӕлӕ ма мын ис иу уырыссаг зарӕггӕнӕг. Гӕнӕн имӕ ма зонод, фӕлӕ зӕгъджынӕн Аркадий Кобяков. Царды дӕ иууыл тынгдӕр цы амондджын кӕны? Царды мӕ иууыл тынгдӕр амондджын кӕны мӕ сывӕллӕттӕ. Сывӕллӕттӕ адӕймагӕн сты йӕ сомбон, йӕ ныфс, йӕ циндзинад, йӕ фидӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ, алкӕцы адӕймагӕн дӕр хъуамӕ уа сӕрды иу сывӕллон, цӕмӕй йын сывӕллонад банкъарай. Кӕннод бирӕ йыл фӕхъуыды кӕнын байдайын сӕрдыл ӕмӕ йӕ нӕ сывӕллонӕй куыддӕр нӕ бамбарын. Сывӕллон у нӕмӕнг хъуыддаг. Сывӕллон тынг адджын у. Фӕлӕ хъыгагӕн алкӕмӕн нӕ вӕййы ӕмӕ бӕргӕ куы-иу уаид, фӕлӕ алкӕмӕн дӕр йӕхи хъысмӕтимӕ саразӕн. Дӕ ахаст хӕдзарон цӕрӕгойтӕм? Хӕдзарон цӕрӕгойтӕ уарзын ӕрмӕстдӕр бӕх. Бӕх тынг уарзын, бӕхы мӕ куыдз. Фӕлӕ бӕх, бӕх мӕм бӕх тынг уарзын, бӕх мӕм кӕсы тынг зӕнджын. Мӕ мӕнӕ куыйтӕй дӕр иуӕй-иутӕ тынг зӕнджын сты. Дӕ куыстӕй дарддӕр ма дын цы хобби ис? Мӕ куыстӕй дарддӕр кусгӕ никуы кӕнын, фӕлӕ спортмӕ цӕуын. Чысылӕй дын цы фӕндон уыд, уый дын абон онг сӕххӕст? Бузныг Хуыцауӕн, сӕххӕст мын сты иууылдӕр. Афтӕ дӕ ӕрдӕбонмӕ загътон, тынг зӕрдӕйӕ дӕ куы фӕнда мӕнӕ цыдӕр хъуыды дын куы уа, цыдӕр бӕллиц дын куы уа, тынг зӕрдӕйӕ нӕмӕнгӕй дын цы хӕстуджын уӕддӕр кӕддӕр. Мӕ мовтӕ кӕсы мӕ. Фӕсивӕдӕн дӕ фӕндиӕгтӕ? Фӕсивӕдӕн мӕ фӕнды тынг зӕрдӕйӕ раарфӕ кӕнын. Нырма уохор ӕнтыстджынӕй сфӕуат. Хуыцау уын уый амонд раттӕд. Ӕмӕ дарддӕр уӕ фидӕны фӕндаг фыццаг нӕниз суат, мӕ уӕ фидӕны фӕндаг рӕсугъд амондджын суа, мӕ раст фӕндагыл слӕууат. Иуыл ахсджиагдӕр у, цӕмӕй раст фӕндагыл слӕууат. Мӕ уӕ зӕрдӕмӕ цы хауы, ныххӕссут ӕмӕ хистӕртӕм хъусут ӕмӕ дарддӕр ахуыр кӕнут. Тынг ӕхсызгон мын уыди, кӕй мӕ фӕхуыдтат, уый. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ абоны фембӕлд тынг хорз рауади. Уый тыххӕй ма мӕм уыйас сывӕллӕттӕ ахӕм цымыдисон фарстатӕ лӕвӕрдтой. Мӕ мӕхимидӕг тынг фӕдис кодтон. Мӕ мын тынг ӕхсызгон уый, мӕнӕ нӕ кӕстӕртӕ ахӕм дзӕбӕх кӕстӕртӕ нӕм кӕй хауи. Мӕ сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, дарддӕр дӕр афтӕ сын дзӕбӕх ӕнтыстытӕ суой сӕ сӕрды. Фыццагдӕр нӕниз уӕд, ӕмӕ сын ӕнтыстытӕ уӕд ӕмӕ амондджын. Ай сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Стыр бузныг, Фатимӕ, рӕстӕг кӕй ссардтай ӕмӕ нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ. Куы ма дӕ фӕдзурӕм, ӕмӕ нӕм ӕрбацӕудзынӕ. Ӕрбацӕуджен. Стыр бузныг. Зӕгъ ма мын дӕ хъуыдытӕ фембӕлды тыххӕй. Мӕнӕн тынг цымыдисон уыдис, Кокойты Фатимӕ кӕй нын радзырдта, театралон куыст куыд вӕййы байдауӕй. Уый нын бирӕ радзырдта, мӕнӕн тынг цымыдисон уыдис, дзӕбӕхӕн хӕстӕ кодтам йемӕ. Куыд хъуыды кӕныс, Фатимӕ уемӕ ӕргомӕй дзырдта? Иууыл фылдӕр йӕ дзуаппытӕй дӕ зӕрдӕмӕ кӕцы фӕцыдис? Йӕ уырзун дӕр сӕрд кӕцы уыди. Цы уын бауынаффӕ кодта Фатимӕ? Цӕмӕй хуыздӕр ахуыр кӕнӕм мӕ нӕ бӕллицтӕм цӕуын куынкуы.